You're talking about the news of today's nature. はい、こちらのビデオはイギリスの医学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されたニュースを分かりやすく解説していこうというものです。Today's theme is Ancient Civilized History of Panama Land Bridge アリのゲノムがパナマの歴史を書き換えると。ですね、北アメリカと南アメリカ大陸って繋がってるんですよね、大体に。で、繋がってるもんでそこを通すためにパナマ運河っていうのがあるんですけど、らい細いね、ほんまにね。細いなんか、道で繋がっているっていうのがこのパナマのところなんですが、で、まあ、その地形についていろいろと今まで議論がされてきました。まあ、基本的にはそのプレートの衝突によって、数百万年前にできたんやないかと言われてきたんですけども、実際にはそうでもないんじゃないかという議論もありまして、まあ、ややこしいことになっているよという話でございます。First, I talk about the English and second Japanese. Okay, let's start. And once the North America and South America was separated, but by the moving of the plate colliding them, and now the isthmus of the Panama was made. And now, the hint, what was occurred in Panama is finding from a many place. The ant that can only moving on the only on the land tells us, and this isthmus was formed about 400 to 800 million years ago. The paper that is announced in October 25th challenged the colliding of this continent, colliding of this continent. The army ants, and that is called Eastern army ants, and the data is very strong evidence about the connection of this North America and South America. The curator of Scarborough Museum, Corey Murray, and not only her research, but other research suggests, and this isthmus, this land was formed 300 million years or more older. The researchers was trying to research about, and the strongest predator in the Latin America's
Latin America's rainforest. But they found they find a hint. Army ants queen and the worker don't have the wing, so they can't over the they can't be over the sea. So only they can make a colony that's very big. Yes, after they follow their wind. They follow their wing. So the army ant is the best creature to research about this Panama. The researchers used genotyping, that is connecting the 9 type of army ants gene, and they analyze, then they find the result. That is the Panama's land was made more older than we thought, and that was made very complex factor. And not only hard data, but other data about by using the uranium in the rock from Panama, or the fossils that is 2,000 years old plants. 20 million years old plants fossils or other. Of course, and these the debate about this Panama is not finished. Some army ants, that is not the Eston, can fly and over the Caribbean Sea. So maybe some army ants can over the sea. Okay, so and some researchers is very skeptical about these theories, because this theory is not related to it, related perfectly. So this debate will keep more and more. はい。もともと分かれていたと言われている南北のアメリカ大陸はプレートの活動によってくっつきました。そして今、それがどうやって形成されたのか、数百万年前ですね。数百年前じゃないですね。数百万年前。何が起きたのかということを示すヒントが見つかりつつあります。今回研究されたのは軍隊アリという、ちょっと有名なアリのデータです。これらのアリの遺伝学的なデータはですね、このパナマの地形が400万年前から800万年前に形成されたということを示しています。この研究を行ったのはシカゴフィールドミュージアムというところの館長のコリー・モリーさんですかね。
彼女らに限らず、最近の研究ではこのパナマの地形が今まで思われていて300万年前よりもっと前に形成されたという研究が多く出てきています。彼女らはラテンアメリカの最強の捕食者、軍隊アリ、これをずっと調べてたんですけれども、気づきを得たわけです。軍隊アリの女王と働きアリというのは羽を持っていないので海を渡ることができません。つまりパナマ運河が、パナマがつながっていない限り、これらのアリは移動することができなかったはずなわけです。というわけで、この軍隊アリというのはこの研究をする上でベストの生物でした。そこで、研究者たちはですね、いろいろと遺伝子分析を行って、おそらくパナマ運河は400万年前から800万年前にすでにつながっていたという結果を得ました。これと別の研究チームが岩の中にあったウランを分析して同じような研究を行いました。これも同じような結果が出ました。つまりパナマの地形は300万年前よりもっと前に形成されていた。そしてこれまで思われていたよりも、このパナマの地形は非常に複雑な要因によって作られたということも言えてきています。この結果を示唆している証拠には他にはですね、パナマ運河を建設する際に発見された2000万年前の植物の化石なども、その証拠として含まれています。ただ、この研究について間違いなく300万年前より前と決まったわけではないという状況です。例えば軍隊アリでもですね、他の軍隊アリの中にはカリブ海を、葉っぱに乗って移動したりすることができる、そんな屈強な軍隊アリもいたということが言われています。葉っぱじゃない、風に乗ってですね、風に乗って渡航することができた、そんなやつもいたと言われています。ですからまだ絶対とは言えない。そしてこれらの証拠全部に懐疑的な人たちもいます。全部が全部ちゃんと繋がってもいないのに、これは完全な証拠やというのはおかしいという人もいるわけです。というわけで今後もこのパナマ運河に、パナマの地形に関しての議論は続いていくでしょうということでした。This video is by Masahiro Memura. Thank you very much for listening. Goodbye.